Siemka, ja jestem Adacho i jeszcze tak chaotycznego openingu kart na moim kanale nie było. Szczerze mówiąc, sam do końca nie wiem, co z tej paczki, którą Paweł ostatnio mi wysłał, chciałbym wam pokazać, bo sam nie do końca wiem, co jest warte pokazania. Dlatego dzisiaj, oprócz tego, że pokażę wam kilkanaście, dziesiąt raczej kart, które dostałem ostatnio od Pawła, otworzymy sobie coś. Otworzymy sobie, będzie tutaj element zaskoczenia i dla was, i dla mnie, bo mamy tutaj przed sobą 5 boosterków z kolekcji do Dragon Ball Super Card Game Fusion World. To są te boostery mangowe, które możecie kojarzyć, jeśli oglądacie moje cyfrowe openingi. To są te karty, które ostatnio też wam trochę pokazywałem właśnie przy okazji otwierania tych kart cyfrowej wersji tej gry. Te karty, z tego co kojarzę, nie dość, że są w wersji tylko japońskiej, to nie można boosterów do tych kart kupić w grze za walutę, więc tak naprawdę jedyną opcją, żeby mieć je w grze komputerowej jest to, żeby kupić takie boosterki. Tam w środku oprócz karty jest oczywiście kod, który trzeba potem wklepać w grze, no i można potem tę kartę wygenerować, w zasadzie bilet do zużycia można wygenerować w grze komputerowej. Te karty są świetne, bo bazują tutaj na oryginalnych kadrach z mangi. W większości te tutaj co mam, to są tak naprawdę bardzo podstawowe karty, jak widzicie. Większość z nich to jest rzadkość common, czyli ta najczęstsza. Więc jeśli chodzi o ilość folii, o świecenie się, o jakieś efekty, to nie ma tego szczególnie dużo. Jeśli mielibyśmy coś mieć dodatkowego, to moglibyśmy zerknąć sobie na przykład na karty, które mają kolory. Co prawda to jest ta pierwsza wersja kolorystyczna, często z ograniczoną paletą kolorów, co można chociażby zobaczyć tutaj po tym Majin Buu, ale to nie zmienia faktu, że ta folia, że to tło zawsze jest raczej srebrne, więc nie ma tutaj szczególnie imponujących artów, no chyba, że ten akurat mi się podoba, bo nadal są to karty common, natomiast tak jak mówię, tutaj niektóre są w wersji kolorystycznej. Mam nadzieję, że w tych 5 boosterkach uda się trafić coś rzadkiego, to sobie zostawimy za chwilę. Chciałbym wam też zrobić tutaj troszeczkę ukłon w stronę konkretnie fanów One Piece, ze względu na to, że po pierwsze mam kilka boosterów też do karcianki z One Piece, no i mam mnóstwo kart z One Piece. Ja mógłbym wam je pokazać tutaj, zresztą pokażę wam je. Mam tutaj karton, tych kart jest naprawdę sporo, są tutaj karty z Dragon Balla, są karty z One Piece, są też karty z Bleacha. Nie wszystkie chcę wam pokazać, bo nie wszystkie wiem, że są oryginalne, no ale no zobaczcie, no. I tak mam zamiar wam pokazać dość sporo, bo tak naprawdę zobaczcie, ja sobie te karty z Dragon Balla przejrzałem, te karty z One Piece chciałem zostawić na film, nie wszystkie oczywiście dzisiaj będziemy oglądać, ale zobaczcie na te karty z Dragon Balla. W większości to są karty, które są ze starych kolekcji, w ogóle to jest ta karcianka, którą kiedyś otwierałem na kanale, to nie jest Fusion World, to jest ta stara wersja powiedzmy, tam są te sety 15, 16 już powiedzmy tak numerowane. Ostatnio w Fusion World pojawił się 7, także mamy tutaj kilka kart promocyjnych, zresztą one są dwustronne. Mogę wam kilka tych kart pokazać, chociaż chciałbym się dzisiaj skupić raczej na otwieraniu tych nowych, plus na One Piece. Wydaje mi się, że niektóre z tych kart to ja nawet otwierałem, tutaj jest set 5. Ja pamiętam, że otwierałem Science Showdown, Vermilion Bloodline też otwierałem, ale chociażby ten art z Goku i Senzu kojarzę. Więc to nie jest chyba tak, że te karty to jest coś, czego ja do tej pory nie miałem. Oczywiście są też rzadkości, których nie kojarzę. Wiem, że PR to jest promocyjna, ST to już nie pamiętam. Tych rzadkości w tej wersji karcianki jest znacznie więcej. Tutaj mamy karty Uncommon, Common. W przypadku Fusion World to tak naprawdę nie ma tego aż tak bardzo dużo. No tutaj mamy Chile, która jest jakiejś innej rzadkości. FR, widać, że tutaj mamy nieco więcej folii. Ta Chile się bardziej mieni, co być może będziecie w stanie zobaczyć tutaj w kamerze, ale o, na przykład ten Vegeta, też tutaj nie rozumiem tego, ten Vegeta też jest promocyjny, ten Vegeta też jest promocyjny, ale ma tutaj nieco lepsze efekty, więc jak widzicie, kart z Dragon Balla, chwila, moment, ja tego Vegeta to ja chyba nawet to mam w klaserze. Klasera wam teraz nie będę wyciągał, chociaż szczerze mówiąc mógłbym wam pokazać ten mój klaser, tyle że te wszystkie karty, które ja w tamtym klaserze mam, to są karty, które otworzyłem na wizji dawno temu, parę lat temu, więc kto oglądał ten wie, a dzisiaj chciałbym się skupić na tym, co wysłał mi Paweł. Więc tak jak mówię, Dragon Balla jest tutaj sporo, ale Dragon Balla nie chciałbym wam aż tak bardzo pokazywać. Chciałbym wam pokazać kilka tych kart, wydaje mi się, że one mogą być jakimiś, powiedzmy, produktami nieoficjalnymi, ale czegoś takiego to ja nie widziałem. Nie wiem, czy wy też coś takiego widzieliście. Zobaczcie to. Okej, to nie jest wiele kart, to jest jedna karta. Na początku myślałem, że może tutaj jest kilka kart. Zobaczcie.
One Piece. To jak on się nazywał? Kid. Eustachy dziecko. Okej, pamiętam. Tak już długo nie oglądałem Dragon Balla, że nie pamiętam, o co tu chodzi. Ale to było jego logo, czy to było logo Trafalgara? Czy to byli piraci dziecka? Czy to nie byli piraci dziecka, czy to byli piraci gibraltarscy? Tutaj mamy jakąś rzadkość, BCR, ale jak widać po tych kartach to są już ewidentnie karty tego samego typu jak te karty z Huntera, które kiedyś otwierałem z Maxem, czyli takie chińskie karty, które mają 20 różnych rzadkości. To jest dość ciekawa, bo to jest taki cienki metal, jak widzicie przezroczysty. Mamy tutaj gównobrodego, więc tego to już nie widziałem, bo się tutaj aż tak bardzo nie zagłębiałem. To wszystko to jest jedna karta. Ja myślałem, że to są jakieś stosiki malutkie. Zobaczcie, jakie one są grube. A propos, OP. Podejrzewam, że to jest typ karty. Luffy grubiutki. Usopp też grubiutki. Z drugiej strony też w ogóle coś jest. Rewersy prawdopodobnie są zależne od tego, jaki to jest typ karty, w sensie rzadkość. Tutaj mamy karty SLR. Szczerze mówiąc, chciałbym sobie zerknąć i zobaczyć, czy są jakieś opisane w internecie rzadkości. To jest chyba rzadka karta, bo mamy tutaj informację, że jest to karta 422 z 488, które chyba są na świecie. Tak mi się wydaje. Tak przynajmniej było w przypadku tych kart z Huntera, chyba że to jest po prostu kwestia tego, że że jest 488 w sumie, a to jest karta numer 422. Zresztą w przypadku tych większych rzadkości często było tak, że właśnie tych kart jest znacznie mniej i nie trafiają się one tak często, dlatego są opisane numerowo. Powiem wam dwie rzeczy tyczące się i One Piece i Bleacha. Tak, Bleacha też, bo karty z Bleacha też dostałem od Pawła, tylko że dzisiaj się nimi nie będę zajmował, szczerze mówiąc. Mam biureczko, które mogę sobie podnieść, więc nie muszę się aż tak bardzo schylać i teraz skorzystam z tej opcji. Tutaj jest brokat w ogóle, nie wiem, czy to Paweł nakleił? Chyba nie. Wątpię, żeby to Paweł tutaj nakleił ten brokat. Chyba już wiem, o co chodzi, przecież jak on się nazywał? Kizaru? Ja już naprawdę zapominam imiona tych postaci. Fani One Piece na moim kanale to prawdopodobnie wyrywają sobie włosy i zgrzytają zębami, że nie jestem w stanie zapamiętać nazw tych postaci, ale gość przecież miał taki atak ze światła, takie kryształy. Nie wiem, czy dokładnie tak one wyglądały. Prawdopodobnie nie, ale jest to miły akcent. Wow! Patrzcie na to, jaki świat jest różowy, jak się patrzy przez czoperka. Bardzo ładny efekt. To jest karta, która jest przezroczysta, ale to nie jest zwykła przezroczystość. To jest taka kolorowa, tęczowa przezroczystość. Podoba mi się to. Jak się to prezentuje tutaj? W ogóle jaka to jest rzadkość? Nie wiem, czy tutaj mamy jakąkolwiek informację na temat rzadkości, ale to nie zmienia faktu, że podoba mi się to. Mimo wszystko ta karta póki co jest najlepsza. Powiem wam, że jak na kartę jest dosyć ciężka, mógłbym tutaj przynieść wagę i ją zważyć, żeby wam pokazać, że to naprawdę jest kawałek ciężkiego metalu. No a tutaj czekajcie, Kukumochi. Jak on się nazywał? Czekajcie, jest tutaj nazwa jego? Kukumochi? Katakumbi. Katakuri, ja na niego mówiłem Katakumbi. Tutaj mamy Kaido. Tutaj mamy też ciekawy zabieg. Mamy Nami, ale ona jest troszeczkę tutaj przezroczysta. Także wygląda na to, że tutaj Paweł wysłał mi różne rzadkości, żebym mógł sobie zobaczyć, jak te karty wyglądają. Sabo! Też w podobny sposób wygląda. Mamy tutaj kadr z mangi. Bardzo ładnie to wygląda. Mamy mieszanie grafik. Tutaj kilka kadrów z mangi. Jest i Gibraltar, ale Gibraltar jest jakąś książeczką. Momencik, to trzeba wyciągnąć i zobaczyć, co jest w środku. What? Patrzcie, jakie to jest piękne. To jest normalnie karta, która jest książeczką. Tutaj pożegnanie z Vivi i Karu po Alabaście. Tutaj mamy... nie pamiętam, kiedy się oni tak ubrali. Mamy owoc, to jest chyba owoc, który jadł Lo. Ope Nomi, tak? Dobrze mówię? Karty, mimo tego, że... No ja wiem, że to nie są oficjalne karty, ze względu na to, że już widziałem bardzo podobne z Dragon Ball. Z Dragon Balla też były takie? Z Huntera na pewno były? Z Dragon Balla chyba też takie otwierałem. Więc wiem, z czym to się je, ale muszę przyznać, że w kontekście tamtych Hunterowych to była podobna sytuacja. Była podobna, że po prostu wyglądały one lepiej niż te oficjalne. No jeśli miałbym wam pokazać, zresztą mogę wam pokazać, bo sam je otwierałem i Paweł też mi wysłał kilka duplikatów do tych kart, które kiedyś otwierałem, a mianowicie to. Proszę Państwa. Najlepsze w tym wszystkim, wiecie co jest? To pudełeczko, bo zawsze można wyciągnąć te karty, wyrzucić je na śmietnik i pudełeczko sobie zostawić. To są karty Dragon Ballowe. Także to jest karta Son Goku,
a tutaj jest karta rzadkości top, proszę Państwa. No, jeśli pamiętacie, jak to otwierałem u siebie na kanale, a to jest najwyższa rzadkość, jeśli byś się ktoś zastanawiał, karta rzadkości super. O. Panini, dziękuję Wam za Waszą pracę, jesteście niesamowici, nie zmieniajcie się. Ale Paweł, oczywiście Tobie dziękuję za te karty. Pudełeczko się przyda. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tu już mamy oficjalną karciankę, można to poznać po rewersie. Card game oficjalne One Piece'owe, także tutaj też będziemy mieli rzadkości, które prawdopodobnie będą mi mówić znacznie więcej, czyli R, przepraszam, paznokcie, no nie mam długich paznokci chyba, nie? Nie są długie paznokcie, no niedługo będę je obcinał, ale to nie są długie paznokcie, także przepraszam. Będę mógł Wam łatwiej pokazywać, rzadkości, także R, karta rzadka, no tutaj Buggy ewidentnie ma troszeczkę bardziej pozłacaną ramkę, jak widzicie. Wow, to nie są jakieś przypadkowe znaczki chyba, tylko tutaj wygląda jakby to było celowo w ten sposób jakoś tam pozaznaczane, jakby to były, wiecie, długości geograficzne, tak mi się wydaje, mapa morza, może o to tutaj chodzi. No ta karta jest kartą common, mimo tego też ma coś tutaj złotego na ramkach. Pudding, tak ona się nazywała, tutaj nie pamiętam jak on się nazywał. Nami ewidentnie z sagi Wano, bo ma taki strój. Tej nie pamiętam, o co tutaj chodziło, to też chyba jakaś baba Wypadła mi ona z głowy, chociaż to może być rewolucjonistów, nie wiem. Momo, tego w ogóle nie kojarzę, tego też nie kojarzę. No tutaj koledzy Trafalgara, także ich akurat lubię. To? Czy to jest Moria? To jest chyba Moria, no, tak mi się wydaje. O, to Yasop, to kojarzę. Stary Usopa, karta R. Karta Common Sanjiego. Tutaj to grafik rysował to jedną ręką. Tak wam tylko powiem. O, Jinbei. I... jak on się nazywał? Przepraszam. No zapomniałem jak ta najważniejsza postać się nazywała. Oden. O, Oden. Nie czuję się obecnie kompetentny do tego, żeby przeglądać karty z One Piece. Chciałem wam po prostu pokazać jeszcze raz, podziękować Pawłowi. Chyba przejdę po prostu do otwierania tych kart, które są jeszcze zapakowane. Mamy tutaj też inną ewidentnie karciankę, bo tutaj mamy oficjalne karty, które są kartami kolekcjonerskimi, więc nie są to karty do gry, ale są to nadal karty z Panini. Zwróćcie uwagę na to, jak Panini ładnie potraktowało One Piece. Nie są to karty przezroczyste. Mamy tutaj ewidentnie efekt holograficzny. A to co to? To nadal są karty, patrzcie, no w jakimś innym stylu w ogóle to jest zrobione. Nie dość, że mamy ładne efekty, to jeszcze te karty, dosłownie diamentowe tło jak z Dokana. No taki chopperek zrobiony, czy tutaj są jakieś różne rzadkości, czy są tylko dwie rzadkości? No ale nawet jeśli mielibyśmy oceniać, porównywać to do tych kart Dragon Ballowych, no to zobaczcie jak tutaj to jest pięknie zrobione. Znaczy pięknie w porównaniu do Dragon Balla. Tutaj mamy prawdopodobnie zwykłą kartę, bo tutaj żadnych efektów nie ma, ale porównajcie sobie to. Wow, jaki ISO ładny. Porównajcie sobie to do tych kart, które przed chwilą wam pokazałem z DB. No, średnio to się prezentuje, jeśli jesteście fanami Dragon Balla. Ja jestem i mam lekki ból dupy, że Panini tak ładnie, czy inaczej. Fajnie, że potraktowali dobrze One Piece, ale moim zdaniem te karty z Dragon Balla nigdy nie powinny wyjść. Okej, tak jak wam ostatnio pokazywałem, jeszcze raz dziękuję Pawłowi za wysłanie mi tej perełki. W zasadzie to takich 4 perełek, bo tutaj mamy te karty preorderowe do Sparking Zero, więc ta jest absolutnie przepiękna. Mogę wam tutaj jeszcze raz pokazać, jak ona się prezentuje. Te zdobienia, te żłobienia złote są niesamowite. Mamy też kilka innych kart. 3 karty Vegeta, Trunks i Goku z okładki Sparking Zero. Z tego co właśnie wiem, to są to karty, które były dodawane do tego preordera, więc są one już nie do zdobycia. Są też w 2 wersjach językowych. To jest wersja angielska, jest jeszcze oczywiście też wersja japońska. No i tutaj te karty SR, które wam ostatnio pokazywałem razem z tym SPR-em, którego Paweł też mi wysłał. No domyślam się, że ma duplikat, skoro wysłał mi to, a mówił, że wysłał mi duplikaty, chociaż nie sądzę, żeby to były duplikaty, bo nie sądzę, żeby miał 2 wersje Sparking Zero. Okej, przejdźmy sobie do otwarcia tych kart. Ja tutaj mam jeszcze jedną kubkę kart z One Piece, ale no mówię, to szczerze mówiąc myślałem, że więcej pamiętam z One Piece, więc odpuszczę sobie przeglądanie tamtych kart, zwłaszcza, że większość wygląda praktycznie tak samo. Skupimy się na otwieraniu tego. Nie liczę tutaj na żadne konkretne postacie. Byłoby fajnie trafić coś rzadkiego, to wtedy wywołałoby we mnie emocje, niż jakbym trafił, nawet jak trafię Choppera. Ja jestem z One Piece już tak bardzo... O, właśnie miałem wam powiedzieć. Jestem z One Piece już tak bardzo w plecy, że mam z 20 ponad odcinków do nadrobienia i nie mam absolutnie ochoty, żeby sobie to nadrabiać. A druga rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, związana z Bleachem, to, że wczoraj, dla mnie wczoraj, nie wiem kiedy to widzicie, obejrzałem pierwszy odcinek Bleacha.
i obejrzałem tylko jeden. Dalej już mi się nie chciało. Dyzia po prostu dostała szału macicy, więc musiałem odłożyć otwieranie kart na później, w zasadzie przeglądanie kart. Karta Common, nie wiem nawet co to jest za gość. Widzę, że jest z marynarki, chyba, także po japońsku nie jestem w stanie tego przeczytać. Tutaj, o, to jest iceberg, także dziękuję za tego iceberga. Karta Common, także nic szczególnego. Cierpiący Usop, ale to jest chyba jakaś karta użyteczna. A, już rozumiem, dlatego ma inną ramkę, bo po prostu jest kartą użyteczną, dlatego to nie jest złota ramka, tylko jak widać to jest event. Teraz dopiero to zauważyłem. Mamy tutaj napis charakter, czyli postać, a tutaj event, czyli jest to, podejrzewam, że coś w stylu karty extra, z Dragon Ballowej karcianki, no nie? Event. Karta Common, Germa 66, mamy tutaj kadry z mangi, transformacje, ok, podobają mi się te transformacje, ale nie ma tutaj Soba Mask, pewnie to jest jeszcze z sagi Whole Cake Island, także tutaj nie ma jeszcze Sanjiego ze swoim strojem, nawet nie wiem co to jest za postać, szczerze mówiąc, no i na samym końcu, to jest koniec? R? Karta R, Event, Wano tutaj, tak? To jest Chopper, Luffy i Yamato, dobrze mówię? No okej, chyba w wielkiej historii, chociaż zobaczcie tutaj jak ładnie wygląda numer tej karty. Delikatnie się mieni, ale jest też napisany takim pismem ręcznym, więc być może jest to też szata graficzna zarezerwowana dla nieco rzadszych kart albo dla kart R eventowych i wyżej. Podoba mi się, ładnie to wygląda, ale staniki nie latają. Idziemy dalej. Jeszcze ani jednej karty SR nie widziałem, więc jeśli udałoby się trafić coś troszeczkę rzadszego, to bym się ucieszył. Zobaczmy o co tu chodzi. Thousand Sunny, karta Common. Stage, czyli coś w stylu fielda, domain, czyli to rzucamy i to jakby daje pasywny efekt prawdopodobnie podczas całej gry. Chyba to był gość z Thriller Bark. Nie pamiętam jego imienia, zresztą on nie był aż tak ważny. Tego gościa pamiętam, ale nie wiem jak się nazywał. Tutaj Eddie Gordo z Tekena, pozdrawiam serdecznie. Zawsze myli mi Rabbit czy Karot ona się nazywała. Rabbit czy Karot? Karot, chyba Karot, nie Rabbit. O, jest kolejna karta R, chyba to jest gwarantowane na ostatnim slocie. Sabo, tutaj ewidentnie mamy tę arenę Dressrozy, tak? W tle wydaje mi się, że to może być arena z Dressrozy. No tutaj już nie ma tego takiego ręcznie rysowanego numerka, więc być może to był efekt zarezerwowany dla kart eventowych. Ale okej. Sabo, jak ktoś będzie fanem One Piece'a, będę robił mu kiedyś paczkę, to dorzucę te karty jako prezent, bo mówię, ja ich nie kolekcjonuję, wam się przydadzą prawdopodobnie bardziej. Common. Okej, to jest moment, który lubię i pamiętam i bardzo szanuję. Jeden z moich ulubionych, może nie tyle co momentów, no ale saga Enies Lobby to jest absolutny pik, także cieszę się, że tutaj coś takiego trafiłem, chociaż, to już mieliśmy przed chwilą, chociaż byłoby dobrze trafić coś na przykład, wiecie, Choppera, który zmienia się w potwora w Enies Lobby. To było... Patrzcie! Ja nie wiedziałem... Mówiłem o tym, nie zwracając uwagi na to, co tutaj jest narysowane. To jest walka Choppera z tym Kumadori, on się nazywał? Znowu iceberg, Karu, Common i na samym końcu Zoro, karta R. Całkiem ładnie wygląda, ale nie wiem z jakiej to jest sagi. Wygląda troszeczkę jakby był z tej początkowej sagi, szczerze mówiąc. Ktoś bardziej zorientowany będzie prawdopodobnie wiedział. Ostatnie dwa boosterki, teraz przejdziemy do tych kart mangowych. Na nich na pewno bardziej mi zależy. Baba Beczka, czekajcie, był gość Beczka, a Baba Beczka? Co robi Baba Beczka? To nie jest Babeczka, to jest Baba Beczka. Także Magellan z tego co kojarzę. To był chyba filler. To jest absolutnie jeden z najgorszych momentów, jakie pamiętam. No, faktycznie te karty Event R mają taką szatę graficzną, jakby tutaj było to ołówkiem rysowane. Bardzo ładnie to wygląda. To wygląda jak ten kadr, jak keyframe z animacji. Pomysł na wykonanie jest rewelacyjny i nawet szczerze powiem nie żałuję, że to jest tylko karta R, bo podoba mi się bardzo. Sanji, tutaj Hope, w ogóle nie wiem co ta karta robi, ale podoba mi się to, że mamy taką tutaj klatkę kluczową, jakby narysowaną ręcznie. Świetnie to wygląda. Ostatni boosterek, zobaczmy co tam się kryje. Nie sądzę, żeby się udało trafić coś lepszego. Mamy Sogę Kinga, znowu karta, którą przed chwilą trafiliśmy, znowu Magellan, znowu Oni i... Okej, czyli mamy tutaj faktycznie karty, które są takimi klatkami. Dlatego pewnie jest ten efekt rysowania ołówkiem. Znowu karta rzadka, event. Ekipa sobie leży. Nogi przykryjcie, bo zmarzniecie w nocy. No dobra, no jestem umiarkowanie zadowolony z tego openingu. Myślałem, że może uda się trafić coś lepszego, ale creme de la creme to mamy dopiero teraz. Jeśli tutaj się uda trafić kartę chociaż SR, to będę kwiczał.
Będę kwiczał jak Paweł Golec jedzący słodycze. Uncommon. O, Namu. Przed chwilą nagrywałem ranking walk na Tenkaichi Budokai. Mamy Mumię z turnieju Baby. Turniej Sela. Początek Dragon Balla i na samym Aha, okej, dobra. Na samym końcu mamy kod, także ja go sobie zostawiam. On się oczywiście przyda do cyfrowego openingu. Mamy kartę rzadką, ale wydaje mi się, że rzadkie karty na samym końcu to jest absolutna norma. Mimo wszystko widzicie już, jak ta folia różni się od tej. Tutaj mamy zwykłą srebrną folię, która mieni się w dość standardowy sposób, prawda? To robi takie wrażenie lustra troszeczkę. No ale tutaj to już wygląda lepiej. To już mamy taką delikatną tęczę tutaj, także ten Vegeta na pewno się wyróżnia, zwłaszcza, że kart R tych mangowych chyba fizycznie nie mam, bo tutaj to, co mi Paweł wysłał, no to były tylko jego duplikaty, a najwidoczniej żadnych duplikatów do karty R nie trafił. Okej, dobry początek, chociaż domyślam się, że karta R na samym końcu to jest absolutnie podstawa, także tutaj nie ma wielkiego zaskoczenia. Znowu zaczynamy od tego Gohana. Majin Vegeta Common. Bardzo ładna scena z turnieju Baby. Okej, super, domofon. Kurier nie pozwolił mi zobaczyć, jaka karta się tam trafi. Prawdopodobnie Wszechświat nie chce, żebym zobaczył to, co trafiłem na samym końcu. A jest to... O, jaka piękna parka. Znowu karta R. Znowu się świeci w podobny sposób. No na samym końcu jest kod, także tutaj muszę brać pod uwagę to, że ta ostatnia karta, którą mam w dłoniach, to nie jest już karta grywalna, tylko po prostu kod do cyfrowej wersji gry. Okej, wygląda na to, że karty R no to jest podstawa na samym końcu, także tutaj wielkich zaskoczeń nie będzie, jeśli trafię 5 erek, chociaż mówię, nie wiem, czy Paweł jest takim cwaniakiem, że dał mi boosterki, które tam przejrzał pod światło, czy tam nic nie ma? Nie no, żartuję, raczej to jest niemożliwe, także sam Paweł nie wie, co tutaj trafię. Majin był znowu kolorowy, chociaż takiego już wam przed odcinkiem pokazywałem. I jest karta SR! Mamy SR-kę! Jest to Yamcha, jak widać tutaj te zdobienia są już znacznie bardziej bogate. Nie tyle co są one na arcie, co też na ramce. Ta folia ma też już nieco inny efekt. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ta folia w przypadku Yamszy ma takie delikatne wzorki, jest trochę bardziej chropowata. W przypadku Krillana ten efekt holo ustawia się trochę bardziej pasami. To tło jest nieco bardziej gładkie, natomiast w przypadku Yamszy mamy taką chropowatość. O, teraz to dobrze będzie widać. Więc ten efekt holograficzny też występuje, ale światło odbija się w inny sposób niż w przypadku kart R. Więc mamy Yamszę, jest to karta bitewna. Jeśli chodzi o statystyki, to szczerze mówiąc nie robią na mnie dużego wrażenia. 25 000 mocy to jest dość sporo, ale nie przy takim koszcie. Combo też absolutnie zerowe, ale tak jak mówię tutaj, to absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Jakbym miał grać tą kartą, to pewnie ona bazuje bardziej na pasywce, której tutaj nie jestem w stanie przeczytać, ale no, prezentuje się to fajnie. Także super, udało się coś trafić. Co prawda jest to tylko Yamcha, ale fani Yamszy myślę, że też powinni coś dostać, zwłaszcza tak jak mówię, przed chwilą nagrywałem ranking walk na Tenkaichi Budokai. Yamcha podczas tych walk nie zaprezentował się jakoś szczególnie imponująco, nigdy Yamcha nie przeszedł do półfinału, więc myślę, że tutaj będzie to akcent, który może trochę poprawić fanom Yamszy humor. Zaczynamy od dwóch kart Uncommon, Vegeta z Big Bangiem, karta Common z Roshim, Boo, Devilman i karta rzadka, natomiast tutaj chciałbym zwrócić uwagę na te piękne kolorki. Sam początek Dragon Balla, no już tutaj ten efekt holograficzny znacie, więc on was prawdopodobnie ani trochę nie zaskoczy. Rewersów wam nie pokazuję, bo w każdym przypadku wyglądają one tak samo, więc odstawiam to tutaj na kubkę. No i ostatni booster. Fajerwerków się tutaj nie spodziewam, chociaż byłoby miło trafić coś jeszcze na sam koniec, żebym może wyskoczył z papci. Zobaczymy, czy wyskoczę z papci. No Puar z bardzo mocno przesuniętą linią włosów do przodu raczej mnie nie zaskoczy, chociaż lubię tę postać. O, końcówka 22 Tenkaichi Budokai, jak konferencjer, speaker leciał zobaczyć, kto walnie w ziemię pierwszy, ten Shinhan czy Goku. O, Farmers... What? Czy to jest Energy Mark... Nie. Co to jest za karta? Co to jest za karta? E43. Czy to jest Energy Marker? Chwila, moment, to może być Energy Marker. Zobaczcie na tę kartę ze Sparkinga. Ona też ma oznaczenie E i jest biała z tyłu. Chyba trafiłem Energy Marker, tylko nie wiem,
czy on jest rzadki, czy nie, więc nie wiem, czy się cieszyć. Zaraz zobaczę, czy się cieszyć, czy nie, jak zobaczę cenę tej karty na Card Markecie. Okej, jest to w miarę rzadka karta, natomiast są dwie wersje tej karty. Jedna jest taka, jaką widzicie tutaj, czarne tło i srebrny napis, to jest 8 euro, także około 30 paru złotych. Natomiast jest jeszcze rzadsza wersja tej karty, która jest wersją z gwiazdką, czyli takim alt artem. Chociaż to nawet nie jest alt art, bo tutaj nie ma alternatywnego artu. Paralel, tak można byłoby to nazwać. No wersja z gwiazdką, tak jak ostatnio wiecie, to już nie jest paralel w tej wersji cyfrowej, tylko dostała nazwę alt art. No to tutaj już jest ponad 100 euro za sztukę, ale tutaj to nie jest ta karta. Także fajnie, udało się trafić coś ciekawego, a jeszcze z ciekawości zobaczę tego Jamszę. No ten Jamsza to jest parę złotych, także ten Jamsza też jest rzadki, ale nie aż tak rzadki, żeby był droższy od tamtego. Także udało się trafić coś na samym końcu bardzo ciekawego. Cieszę się z tego powodu, bo jest to bardzo ładna karta, jest to nietypowa karta, bo nie jest to karta bitewna, ani karta użyteczna ekstra, tylko Energy Marker. Okej. Dzięki Wam za oglądanie. Paweł, Tobie bardzo dziękuję jeszcze raz za te karty. No jak widzicie, jest tego multum. Nie pokazałem Wam nawet 1/3 tego, co dostałem. Jeśli miałbym wymyślić coś jeszcze, to raczej byłby to opening tych kart z Bleacha, chociaż szczerze mówiąc... Jest tego tak sporo, że będę musiał się jeszcze nad tym pomysłem też mocno zastanowić. Mimo wszystko, dzięki Wam za oglądanie. Pawłowi dziękuję jeszcze raz i za karty, i za content, no bo wysłał mi paczkę, a tak naprawdę na temat tej paczki można byłoby nagrać kilka filmów. Zostawcie lajka i jeśli Wam się podobało, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Widzimy się niebawem, trzymajcie się, na razie, cześć. I przepraszam fanów One Piece, którzy są zawiedzeni tym, że nawet nie pamiętam już nazw, imion niektórych postaci. No po prostu tak przestałem się interesować tym uniwersum i to tyle. Dziana.